kembali lagi ke YouTube channel saya. Okey, hari ini saya mau cerita kenapa dulu-dulu orang, kawan-kawan saya lah, dorang akan selalu cakap, "Kau ni kan kepala batu betul bah." Tapi aku macam selalu bilang, "Eh, kepala batu?" Saya tak rasa pun saya kepala batu, tapi kebelakangan ni mungkin saya perasan sudah. Saya perasan sudah yang saya memang agak kepala batu sikit karena sudah dicakap bilang, "Jangan begini, jangan begitu." Tapi saya buat juga. Saya tidak apalah. Ya, saya buat juga. Tapi saya buat begitu bukan sebab saya kepala batu ke apa. Cuma saya mau, saya tu, macam apa yang saya sendiri boleh buat tu, saya akan buat lah begitu. Karena saya dari dulu-dulu pun, saya memang apa yang saya mau buat tu, saya buat sendiri. Macam saya urus saya punya apa-apa surat-surat ke apa semua pun saya sendiri juga pergi turun naik pejabat, bagaimana, begitu aku sendiri juga. Jadi memang aku, kalau apa yang aku mau buat, itu memang aku akan pergi sendirilah begitu. Walaupun macam sekarang-sekarang ni ada macam apa kan cakap bilang, "Janganlah beginilah, begitulah." Macam video saya yang kemarin-kemarin saya akan cakap bilang, yang tentang berdikari bah, macam hidup sendiri, kerja balik, tinggal rumah sendiri, kena mau bayar apa semua. Itu karena sudah dicakap, "Jangan apa begitu," tapi saya kepala batu juga, saya mau. Okey, saya mau juga buat, karena saya mau buat eksperimen bah, saya mau tahu juga macam mana rasa dia macam, sebab saya dari kecil pun saya akan begitu juga bah, karena saya dari kecil kalau ibu bapa saya, kalau dorang ada pertengkaran kah begitu, biasalah bah kan. Bukan semua orang memang ada begitulah, macam ada pertengkaran, lalu dorang akan kata, kalau begini akan berpisah. Jadi saya dulu, saya masa kecil dulu memang saya lebih dengan bapa saya. Saya memang rapat dengan bapa saya dan saya sangat sayang bapa saya. Memang. Siapa nak sayang orang tua dia kan? Jadi, dan kalau dorang bilang dorang berpisah kan, saya cakap, masa tu saya tak tahu saya umur berapa ya, macam memang masih kecil lah, tapi saya punya fikiran tu kan, saya cakap, "Saya nda akan ikut mama saya, saya tak akan ikut bapa saya. Saya pergi hutan," saya bilang. "Saya hidup sendiri di hutan," saya bilang. Saya akan cakap begitu tu sendiri. Tapi bila sudah sekarang saya try untuk hidup juga sendiri macam gitu. Try lah macam, ya, begitu. Jadi itulah. Dan dari dulu kan saya, orang kawan rapat saya lah, macam yang kawan sama saya, rapat sama saya gitu kan, dia akan cakap, "Kau ni kan kepala batu bah." Begini, kepala batu. Saya fikiran saya, saya tak kepala batu pun, saya bilang. Cuman sekarang-sekarang saya ada perasan jugalah sudah yang mungkin iya jugalah karena sudah dicakap jangan, apa semua, tapi saya akan buat juga. Sebab saya bukan mau kepala batu ke apa, cuma saya mau buat apa yang kalau saya rasa saya masih boleh buat, saya buat bah begitu. Sebab saya dari dulu pun apa-apa pun saya buat sendiri bah. Orang tua saya pun kalau saya buat apa-apa, macam saya pergi pejabat ke apakah, dorang pun tidak tahu juga. Ya, sebab saya akan buat sendiri-sendiri. Begitu. Apa saya punya urusan macam surat-surat ke apa semua pun saya akan sendiri juga. Karena orang tua saya, mula-mula dorang akan cakap, "Senang, ada urusan begini-begini, boleh nanti jumpa begini-begini." Tapi dorang cuma cakap saja bah. Macam mendiang bapa saya, dia cuma cakap begini-begini, kasi kita happy saja, tapi dia nda tolong juga. Jadi dia macam tidak ada pergerakan begitu. Lalu saya cakap, "Tak apalah." Saya tanya kawan-kawan saya, lepas tu saya akan buat sendirilah. Jadi saya memang dari dulu, dari, bukan umur belasan lah. Umur belasan tu, ya, pun memang saya macam, apa tu, sendiri juga. Tapi kalau yang macam berurusan perasaan tu umur naik sikit sudah lah, begitu. Dan Begitulah, dan saya okey juga, ibu bapa saya pun tidak apa saya juga lah, macam dorang tidak kekang saya juga macam mana, macam mana. Karena dorang pun kasih juga saya macam apa, tapi dorang memang kebanyakan dorang tidak tahu lah saya punya urusan-urusan begitu, sebab saya di tempat kerja saya. Dan kalau saya macam mau pergi pejabat mana begitu, apa begitu, saya akan minta izin saja lah sama majikan saya dan saya keluarlah pergi berurusan begitu. Kalau sudah siap, saya balik lagi begitu. Begitu sajalah. Jadi dorang pun tidak tahu juga saya punya urusan tu gimana, gimana. Kalau saya balik, saya ada cerita, saya ceritalah. Kalau tidak pun tidak juga, begitulah. Jadi saya memang dari dulu saya memang begitu. Jadi kalau sampai sekarang pun, kalau apa yang saya mau buat, saya buat jugalah begitu. Jadi itulah susah sikit kalau mau apa, nda tahu lah, tapi dari dulu kalau apa orang salahkan saya, kau ni, tapi kalau yang dulu-dulu tu bukan yang apalah, cuma kalau macam dorang akan cakap saya beginilah, begitulah, saya cakap tidak, tidak, tidak. Saya akan membangkang begitu kah. Itu yang dorang akan cakap saya kepala batu tu. Dan mama saya pun selalu cakap saya kepala batu, mama saya. Karena mama saya kalau macam, mama saya dia biasa membebel tentang kesihatan saya lah, begitu. Macam kalau saya macam jenis orang cepat letih, cepat penat, apa semua begitu, dan ya, begitu. Jadi kalau dia selalu tanya, "Kau kenapa? Kau okey kah? Kau sihat kah?" apa begitu. Saya, "Okey, saya sihat," saya bilang. Walaupun kadang-kadang saya agak kurang okey begitu kan. Tapi saya malas bah, sebab saya memang dari apa pun saya memang selalu rasa macam sakit begitu. Jadi saya memang tidak mau peduli sudah tu, begitulah. Prinsip saya, kalau saya sakit, kalau macam saya terbaring sudah, itu baru saya bilang saya sakit lah. Saya macam tidak boleh gerak sudah begitu, itu baru saya bilang saya sakit. Tapi kalau saya sakit, saya masih boleh gerak begitu, saya tidak bilang saya sakit lah, ya. Sebab dari dulu pun saya memang begitu juga bah, sebab rasa sakit sana, sakit sini, begitu. Saya pun tak tahu juga lah sebab apa kan. Jadi, ya, jadi saya begitulah. Tapi mama saya tu selalu marah saya lah, dia bilang, "Mesti mau pigi doktor, mau cek kah apa semua begitu." Begitulah dia akan selalu cakap begitu. Jadi kalau saya cakap, "Nda, saya okey apa semua," "Kau ni kan kepala batu betul lah." Dia akan bebel saya begitulah. Begitulah, tapi bagi saya, prinsip saya begitu saja. Kalau saya sakit, saya memang, saya bilang saya sakit, yang saya tidak boleh gerak sudahlah. Saya macam terbaring sudahlah begitu, saya tidak gerak tu, itu saya bilang saya sakit lah. Tapi kalau saya rasa sakit, tapi saya masih boleh gerak, saya masih boleh kerja, apa semua tu, saya bilang saya nda sakit. Saya cuma biar sajalah, nanti dia akan pandai hilang sendiri begitulah. Begitu sajalah. Jadi, itulah saya punya apa, sekarang lah, sekarang-sekarang baru saya macam perasan juga lah, yang orang selalu cakap saya kepala batu tu. Memang saya melanggar bah juga kan, sebab begitu. Begitulah itu. Tapi kepala batu saya tu, saya dalam masa yang sama, saya ada kadang-kadang saya buat eksperimen, saya ingin tahu, macam kalau saya pigi berurusan ke apakah begitu pun, saya pun macam, okey, walaupun saya nda tahu, tapi saya pigi juga. Saya pigi, kalau saya pigi sana, saya macam tanya kawan saya kan, kawan saya dorang cakap begini, begini. Tapi kami punya surat itu macam tidak sama. Dia tidak sama. Jadi pigi sana nanti pihak pejabat tu sana tu dorang akan cakap, "Oh, kau kena pigi sini lagi." Saya pun, oh, kawan saya, dorang kawan saya tiada pergi begitu kan. Saya harus pergi begitu. Paksa juga, saya pergi sendiri juga. Walaupun saya punya pikiran tu macam-macam sudah saya punya pikiran tu, tapi saya pigi juga jumpa dengan pegawai sana, begini, begini, begitulah. Jadi memang dari dulu pun saya akan sendiri juga lah berdikari macam apa. Jadi itulah sampai sekarang pun kalau boleh saya nda mau tu semua tu, saya nda mau macam saya nda boleh buat bah begitu. Kalau macam apa yang saya boleh buat, saya buat. Begitulah. Jadi saya kebelakangan saya perasan juga lah, mungkin saya kepala batu sikit. Tapi saya kepala batu tu bukan saya nakal yang gimana-gimana. Saya cuma mau buat apa yang saya mau limpas saja. Lepas kalau saya sudah begitu, penat begitu, okey lah, saya gustan dan saya tinggalkan sajalah begitu. Tapi kalau saya boleh limpas, limpas terus, limpas lah. Kalau saya rasa macam tersangkut-sangkut, ya gustan sajalah. Begitu sajalah. Bukan mau cakap bilang kepala batu tu macam mana kan. Begitulah. Ya, ini hari saya punya video ada okey sikit, dia nda anu. Sebab kalau yang kemarin-kemarin tu tersangkut-sangkut itu, malas aku sampai aku sambung-sambung lagi. Penuh video. Sebab tadi saya ada padam-padam video sudah, jadi dia okey-okey sudah. Ya, begitulah tu cerita dari orang selalu cakap saya kepala batu, kepala batu. Tapi saya rasa, ya, mungkin ya, saya kepala batu. Bukan mungkin, memang ya, saya kepala batu. Tapi saya akan kepala batu tu, saya mau buat apa yang saya mau bah. Saya fikir saya apa yang saya mau buat. Itu yang saya fikir mau buat. Jadi memang saya akan buat. Begitu. Kalau saya boleh buat, saya buat saja. Kalau saya buat tapi terbantut, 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 saya pun kasih tinggal sajalah begitu. Nanti, macam saya ada satu urusan saya tu, sampai sekarang bila saya pigi, beginilah, begitulah. Saya bilang, "Okeylah, kau tinggal situ dulu." Nanti beberapa tahun lagi saya pigi, dia bilang begini, begitu. "Okeylah, kau tinggal dulu." Inilah saya pigi cek 2019. Sampai sekarang 2021 sudah. Saya nda ada pigi sana sudah. Saya nda tahu bila lagi, tahun bila lagi saya akan pigi sana. Karena saya punya surat tu kan, saya punya dokumen tu dorang sudah cakap bilang sudah siap sudah, tinggal cetak keluar. Tahu dari 2000 berapa? 2012 saya mula pigi memohon. 2012 saya mula pigi memohon sampai sekarang 2021 sudah. Nda keluar-keluar. Hai, punya main. Tapi dia punya apa tu, dulu itu hari lah, dorang cakap simple saja. Cuma mau bawa mamak saya siap pigi sana sebab saya punya dokumen tu nda cukup untuk saya jamin diri saya sendiri bah, begitu. Kalau sudah anu tu okey, tapi saya punya dokumen nda cukup untuk jamin diri saya, dorang cakap begitulah. Cuma itu sajalah. Mau mamak saya yang pigi, tapi mamak saya pun belum, nda ada pergi bergerak macam mana entah. Susah juga mau dicakap. Jadi itulah sampai sekarang pun masih terbantut lagi. Itulah saya bilang, kalau saya jenis orangnya, kalau saya boleh limpas terus, limpas lah. Kalau nda boleh limpas, terbantut-terbantut, saya gustan. Kasih tinggal. Begitu saja. So gila juga tu. Okey lah guys, hari ni aku bahas tentang orang selalu cakap aku kepala batu gitulah tu. Okey, jumpa lagi di lain video saya lah. Okey.